mul on väike sõnum siis jalgpalli perele Eestis . seoses sellega , mis on viimasel ajal juhtunud . nimelt , siis nõukogude treener on saanud hakkama mingi asjaga , mis on täiesti vastuvõetamatu ja lubamatu meie ühiskonnas . punkt ma arvan , kõikidel teistel , kes sinna hakkavad kõrvalt kritiseerima tervet Nõmme väljaklubi ja , ja siis ka äh, neid inimesi , kes seal on , et äh, jah , nad ei ole ideaal , jah , nad teevad vigu . aga palun vaadake meelde . ei ole kaua aega tagasi , kui on olnud äh, süüdistused meie jalgpallialaliidu juhi suhtes tema oma abikaasa suunalt ei ole kaua aega tagasi . kui meie jalgpalli legend tegi avaliku homopromo , inimesed teevad vigu , jah , teevad . nüüd inimlik on eksida aga jumal ikka on andestada . nüüd palun palun vaadake , et et te teete asjad korda jumala ees kõik isiklikult . ja ärge ärge minge kõride kallale . arvestage , jumal on õiglane kohtumõistja ja ärge arvake , et tema kaalud on kõverad nagu teil . tema kaal ei ole kõver , tema kaalu vihid on täpsed ja tema jaoks homoseksualism raudselt palju hullem asi see , kui mida Getulje tegi , mitte üldsegi Getulje tõigustades siinkohal . nii et mõelge nende asjade peale ja , ja , ja tõmmake sokereid kohe kindlasti oma silmakeelele materdamine maha , te ropendate sinna , tänna teete igasuguseid väga kallutatuid narratiive kogu aeg Oti Järvel ja Krees otsas . vaadake üle oma käitumine kõigepealt ja kui kellelgi on patud terve , see visakasime selle kivi . Te silmakirjad , see tõtke oma palgid silmast ära , et ta läheks kõigepealt . see on mulle teile sõnum ja see ei ole ilus sõnum , aga parandage meelt .